電車は上野東京ライン上野行きです。グリーン車は4号車と5号車です。グリーン車をご利用の際にはグリーン券を車内でお買い求めの場合、駅での発売額と異なりますのでご了承ください。次は川崎です。This is Wayno Tokyo Line train for Ueno. Three cars are number 4 and number 5. These cars ticket is wanted in car. The next station is Kawasaki. 次は
Kawasaki. The doors on the right side will open. Each here has the key and the mountain. Gracias.